Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 24 tarík Epril 2026. Aijjar hóboror surhi. Bangladecór militari toiyari Rohingyar mamala hól goríbar taallukot. Bormar NUG-r PDF-or hámla, militari luksanor mukabela. Bormar militari elan, Arkanot militari kanun solaibór. Caina Bangladecór boiçók, Rohingyar mamala hól goríbar. Iran Israelor lorair mukabelar perecan. Europe Unionor modot Bormar decóttaré. UN Kanadar aros, Daw Aung San Suu Kyi-re zelottún eri dibor. Aijjar hóboror húlasa. Bangladecór hókumotor militari cif Mistar Waker Zamanor torfóttun, ziín niki ehónor thaimor modé Rohingyar muckilotor hálot loi mukabela gorá foredde, héndilla mamala iín hól ói zaibolla de Rohingyar uore ehónor thaimor modé perecani loi mukabela gorá foredde, héndilla hálotot mumikká boni nuaibólla buli Bangladecór militari cífor torfóttun ziyán niki Cox's Bazar de Cottogram elakar modé air defense system de héndilla fanir de hawai line iínoré mozbut torika loi gorí zaibolla de ar Rohingyar mamalalla mumikká beca beci faida óibolla de ar Rohingyar uore perecani ókkol soledde héndilla hálot nobonibólla buli ehónor thaimor modé Cox's Bazar de Cottogram elakar modé air defense system de héndilla fanir lineor uore beca beci mozbut torika loi gáñthi bañdí zaibolla buli militari cífor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Ar Cox's Bazar de Cottogram elakare yó mozbut torika loi rakíbolla buli militarir torfóttun ehónor thaimor modé hawai torika loi air defense mukabela gorí fare de héndilla torika loi na mumikká system ókkol gorí zaibolla toiyari lodde yíanor fúañti na. Mamala iínor modé Rohingyar mamala loi beci taallukot asé buli yó hoiyé. Yían óiye de militari Bangladesh report. Myanmar Military Council de NUG-r PDF de Bormar hátiyar dóijjore dhail loiyé na lorai óiye de ibát militarir torfóttun 30 zonor uore foijjonto moot óiye de yíanor fúañti na. PDF or torfóttun kessú zohóm de mara giyé buli yó NUG Defense Ministry r torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Bormar militariye power re gosí loi na beca beci zaga ókkolor modé hawai plane loi hámla goredde ibát decóitta ókkolor janmal edde, goru sóol edde, héndilla doulot ókkol beca beci luksan ói zar goitte yíanor fúañti na. Beca beci manúic ókkol mara zadde yíanor uore ehónor thaimor modé militarir torfóttun beca beci yót fuain ókkol din bodin giraftar goredde hálot loi beci sinta de Bormar bútore dhoror hálot loi mukabela gorá foredde yíanor fúañti na. Arkan State or modé yó ehónor thaimor modé Taintuwe de Chowk or modé yó plane loi beca beci hámla goijjé de ibát Arkan State or modé beca beci decóittar uore luksan óiye de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé militarir torfóttun din bodin hámla ókkol beca beci gorí aiyé de yíanor uore decóittar uore beci luksan de dhoror hálot loi mukabela gorí za foribó de héndilla sinta gorér buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council or furan military chief Min Aung Hlaing ehónor thaimor modé noiya hókumot president zimma loiyé na noiya military chief Ray Wang or torfóttun noiya uggwá military kanun fas goijjé. Ar Arkan lóti cúru gorí Bormar háittan cóoror modé military kanun de military operation solaibolla hókum goijjé de ibár modé Arkan State or modé 14wán foijjonto cóor foijjé, ziín niki ehónor thaimor modé Mog hátiyar dóijje dhaiyór hátor modé kobza asé de héndilla cóor iínor modé mumikká militariye beca beci plane edde, fanir line edde, militari ze honó hálot loi na Arkanor modé operation solai zaibo de. Ér bútore 14wán cóoror nam dóijje Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, héndilla aró beca beci cóor ókkol asé de yíanor fúañti na. Arkanor bútore asé de manúic ókkolottún húciyar tákibolla de mumikká Arkanor modé militariye zobordos marit fare de héndilla kanun fas goijjé de yían Arkanor bútore asé de Rohingya de oinno zat ókkololla beca beci dhor de sintat asé de yíanor fúañti na. Arkanor bútottún 14wán de oinno zaga ókkolor modé yó Bormar side or modé yó plane loi beca beci maribó de héndilla dehá zar, ziyánor zoriya militariye parliament or modé kanun fas gorí na ibá militari hókum zari goijjé buli yó hoiyé. Hom thaimot hottúnor modé Arkanor modé lorai goré yían aijjó saf gorí zanat no zaníleyó, lekin Arkanor modé asé de manúic ókkolottún húciyar tákon beca beci zoruri. Yían óiye de Myanmar military report. Bangladecór hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor National Parliamentor hotá hoiya zimmadar Mister Hafizuddin Ahmed edde China'r President Jinpingor hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mister Yuan loiyóna mocora goijjé de íbar modde China de Bangladec loi torki gorína ehónor thaimor modde China'r language de China'r elómor uore Bangladecór modde torki gorí zaibolla buli China'r hókumotor daiyót de BNP loi mocora goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde lamba thaim foijjonto perecani hálot loi mukabela gorá foredde ziín niki Bormar decóitta Rohingya refugee ókkol Bangladec Cox's Bazar kemot de Bhasan Char diyat asé de ziín niki 10 lakor uore foijjonto e Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli China'r hókumotor hottún modot goríbolla China'r ambassadorore aros goijjé de híyanor fúañti. Bangladecór sárettor hottún tíyaiyóna Chinaye Rohingyar uore lagedde híndilla modot beca-beci gorí zaibo buliyó China'r ambassador de Bangladecór National Parliamentor hotá hoiya zimmadar loi mocora goijjé de híyan zana giyé. Rohingyar mamelar uore BNP de China'r torfóttun diya diya na hól gorí zaibolla buli guzori giyé de dinor modde yó BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir loiyóna mocora goijjé de yó asé. Yián óiye de Bangladec China report. Amerikar President Donald Trumpor torfóttun ziín niki Amerikan decóitta ókkol de embassy ókkol Lebanonor modde asé de hítarare zoldi decóttun neeli zaibolla de Amerikan decóitta ókkolore Lebanonor modde beci húciyar sáñte tákibolla de ar solafira goríbolla aros goijjé de híyanor fúañti. Lebanonor hálot mumikka beca-beci hóraf ói zaibo de híndilla Amerikanor torfóttun decóitta ókkolore warning de húciyari diyé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Lebanonor hókumotor President loiyóna 10 din foijjonto lorai bon gorí zaibolla ceasefire goríleyó ehónor thaimor modde Lebanonor bútore hátiyar dóijje de bagi dái ziba Hezbollar torfóttun mumikka híndilla Israelor uore hámla goríbolla toiyari lodde híyanor fúañti. Israelor torfóttu yó ehónor thaimor modde doino sáidor kessú Lebanonor zaga ókkolore kobza goijjé de híyanor fúañti. Lebanonor bútore asé de Hezbollar daire hótom gorí dúl banai félaibo buli hoi Israelor torfóttun dómki diyé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde Israelor hókumotor Defense Minister Katzor torfóttun mumikka Iranor uore hámla gorí dúl gorí zaibolla de híndilla electricity power plant ókkol mumikka híndilla Amerikar torfóttun green signal dedde óile Iranor uore Israelor torfóttun hámla goríbo buli hoi Israele Iranore dómki di aiyé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde hálot beca-beci bodoli zargói de híyanor uore Lebanon de Iranor modde asé de decóitta ókkolla beci húciyar ar beci sintar mamela buli yó hoiyé. Yián óiye de US Israel report. Europe Unionor hókumotor President Missus Leyanor hókumotor torfóttun Bormar bútore lorai zoriya Thailandor sáidor modde refugee hálotor modde Bormar decóitta ókkol fori asé de ítarare híndilla European Unionor torfóttun euro 15 million, Thailandor tiya 570 millionor uore foijjonto Bormar decóitta ókkolore modot gorí zaibo buli hoi European Unionor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. Híndilla European Union de Bormar sáidor modde duk fadde e refugee de cántir torof mamelare hól gorí zaibolla buli European Parliamentor modde fáisala goijjé de híyanor fúañti. Zorurot lagedde híndilla modot de European Unionor torfóttun báfiyóna ziín niki Bormar decóitta ókkol refugee Thailandor modde fori asé de hítaralla ekkán mumikka cántir torof boni aiyé de híndilla hálot ekkán rasta gorí zaibolla buli EU torfóttun mocora goijjé de híyanor fúañti. 15 million uore foijjonto euro modot goríbo de híyanor modde fottí zone faibolla de ar cántir torof táki faribolla de elómor uore yó diyan di zaibolla toiyari loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de EU Thailand report. Canadar hókumotor Prime Minister de Canadar decóttor ministeror torfóttun NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi'r hókumotor President U Win Myint ore ziyólottún eri diyé de yíanot becá-becí kúcir mubarek zanaiyé de híyanor fúañti. Kanadar hókumotor torfóttun NLD President U Win Myint ore decóitta President hísafe mani loiyé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé Bormar decóitta NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re honó hotá sára zoldi eri dibálla de ar mumikká Daw Aung San Suu Kyi re eri nodedde óile Bormar bútore hálot bicí hóraf óibo de yíanor fúañti. Ehónor thaimor modé Thailand hókumotor Deputy Prime Minister, Foreign Minister Srettha Singh Bormar Bormar rajdháni Naypyidaw mazé sófor goijjé dé íba mazé Myanmar Military Council or President Min Aung Hlaing loi mocuwara goijjé dé íba mazé Daw Aung San Suu Kyi r hál haliyot fusár loi dé íba mazé Daw Aung San Suu Kyi re bála torikare hefazoti intezam loi rakíyone dabai cúdda hána fina der buli hoi Military Council e aziya elan goríleyó. Héndilla ASEAN or torfóttun fañssán corot diyé dé hé mamala loi nam Bormar mamalare hól gorí zaibo buli hoi. Aij foijjonto Bormar military misábadi wafes hoi aileyó muúmikká Daw Aung San Suu Kyi zinda asé dé ar mora asé dé ar híba hon hálotor mazé asé dé héndilla honó ekkán sóbut military ye no noladde yíanot híbar fua Mister Kim Aris or torfóttun sinta gorédde yíanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi zinda asé dé héndilla ekkán sóbut edde ar híbar kessú evidence ókkol daháibolla aziya aros goijjé. Daw Aung San Suu Kyi sára Bormar bútore honó hálotor mazé cánti de democracy military ye ar hókumot gorí nofaré dé héndilla torikare larái gorí zaibo buli NUG CRPH de hátiyar dóijje daiye military re domki diyé. Yián óiye dé Myanmar Report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arakan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tahe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.